shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw simsa, kabu gara ai laban nhtoi rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata 8 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Hkru ta, Rumhpang 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, hpung kawan hkawm sa ai ten, Wa Jau Sara Daw hte ramma ni a hkam sha lam tsun shapraw dan ai hpe na la lu nna, de a hpang e, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan, Sara Jawn N Hkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, anhte mara shagun chye ai lai kyang htung ni hpe, anhte a hpang na prat ban ni hpe bai htinglet ya ai lam n galaw hkrup hkra sadi ga, ngu ai lam hte seng nna, bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte a prat hta e, shani shagu byin nga ai mabyin ni hta, anhte tsun shaga kanawn mazum ai lam hta byin chye ai mabyin langai nga ai. Dai gaw, anhte shada da mara shagun hkat ai lai kyang htung rai nga mali ai. Anhte ndai mara shagun chye ai lai kyang htung lailen ni hpe e matut ai lam dawm kau lu na matu gaw, anhte a kashu kasha ni kaji ten hta grai ahkyak nga ai. Masha kaba ni galoi mung mara shagun taw nga ai ngu ai gaw, anhte tinang a prat hta ndai lai htung ni hte kaba wa ai majaw shut ai lam hpe e jaw ai shadu nna, dai hpe sha bai kahtap kahtap rai nna, galaw nga chye ga ai re. Anhte mara shagun ai lailen gaw, mabyin langai hta myit maju jung nna malai, shut ai lam hpe sha maju jung nna pawt angun tsun chye ai lam rai nga mali ai. Anhte a kashu kasha ni a matu kaji ai ten kaw nna na taw nga ai mara shagun ai ga hpe e ga shadawn hkut nna tsun ga nga yang gaw, kashu kasha ni a majaw ndai rai ga mat sai, nanhte a majaw anu yup gan gan ra ai, awa grai myit shuk ai, nanhte a majaw kanu kawa grai pu ba ra ai, nang gaw ashawng daram n chye ai, kanau daram n byin ai, grai anya ai, nang gaw grai machyi ja nga ai, nang gaw ga n madat ai, grai ningdang ai, kanu kawa tsun ai ga n madat ai majaw rai nga ai, ngu ai ga ni gaw, anhte kanu kawa ni a matu rit kawp tara ni jahkrat ai, akyu ara hpe jaw ai ngu tsun mai timung, bawnu myi nyan machye machyang nbawng ring shi ai ma ni a matu gaw, ndai gaw ngai hkum nan gaw, manghkang kanu wa she re ngu nna shanhte a myit hta hkam la chye nga ga ai re. Anhte ndai mara shagun ai ga ni gaw, shanhte a myit kraw kata na nsen byin wa chye nga ai. Anhte gaw mara shagun dat ai hte ma ni hpe lit la chye ai, chye na mat na re ngu shadu chye ga ai. Kaja wa nga yang, myit tsam pu ai lam ngu ai, myit n ngang gring ai, myit kahpra ai hte hkrit ai lam ni sha law jat wa ai rai nga ai. Anhte a kashu kasha ni gaw, kanu kawa ni hpe e shimlum lam jaw ya lu ai ni, dum nta hte dinghku masha ni hpe shimlum lam jaw ya ai, shanhte a shara ngu nna masat ai lam n nga wa chye nga ga ai re. Ndai ten ma ni gaw, hpa lam ni hta mung kanu kawa ni hpe n tsun sai, hkrum bawngban ai lam mung n nga sai, shanhte hkrai lagu galaw ai, kanu kawa hta grau nna gaw, shanhte a manaw manang, jasam ni hpe sha hku hkau nna, shanhte hkam sha ai lam hpe tsun wa chye nga ai. Anhte kashu kasha ni, shanhte ma prat ten hta nga yang mung, myit hkam sha lam ni hpe atsawm sha n lu hparan ai, ra ai hta grau nna, hkam sha ai lam hpe hkang ai, masha ni ra ai hpe galoi mung hkan nang ai ni hku nna sha kaba wa chye nga ga ai re. Anhte nkau mi gaw lahta na lam ni hte shai lam ni rai nga ai, masin grai pawt loi ai, kaga masha wa hpe ladu shalai mara shagun chye ai ni hku nna kaba wa chye nga ma ai re. Anhte a kashu kasha ma ni gaw, anhte kanu kawa ni hpe hkumhkrang myit masin shimlum lam hpe jaw ya ai, madi shadaw ya lu ai hku nna she, shanhte ra kadawn nga ma ai re. Aten shagu, grai dan dawng ai hku nna mung, n dan dawng ai hku nna mung, mara shagun hkam ra nga ai ma ni gaw, anhte kanu kawa ni a ntsa myit n dun mat sai. Jahkrit shama ai kanu kawa hku nna sha hkam sha chye nna, kanawn mazum lam hta mung, n htuk wa chye nga ai re. Anhte kanu kawa ni law malawng hpa majaw mara shagun chye ai kun? Anhte kadai kanu kawa ni mung yaw shada lam nga nga hte, tinang a kashu kasha ni hpe e mara shagun ai lam gaw n rai nga ga ai. Shanhte mung dai masa lam hku nna sha kaba wa ai majaw byin chye ai lam gaw rai nga ai. Anhte kanu kawa ni hku nna, dinghku sut masa lam zawn re ai lam hta n pri nem ai majaw, pu ba ai majaw, lam amyu myu a majaw mung byin chye nga ai. Ma ni hpe myit ra hkrai hkan ya ai kanu kawa a majaw kashu kasha ni myit n su ai hten ai nga nna tsun hkrum na hpe mung tsang ai lam ni mung lawm nga ai. Anhte ndai lai htung hte maren kashu kasha ni gaw kanu kawa ni hpe hkrit hkra tawn da yang she ga madat na re ngu ai lai htung ni a majaw mung byin chye ga ai re. Anhte kanu kawa up hkang ai ni hku nna gaw, kashu kasha ni a ntsa sha n-ga, kun dinghku dum nta masha ni yawng hta mung mara shagun tsun shaga ai lam hpe mai byin ai daram shayawm kau yang gaw grau nna kaja nga ga ai. Anhte kun dinghku dum nta masha shada da langai hte langai mara shagun hkat ai, manghkang langai ngai byin wa jang, hparan na matu shawng n myit ai sha, gade a majaw re ngu mara shagun ai lam hpe shawng anhte shajin chye ga ai. Ma a majaw manghkang langai byin shagu, akyu ara hte seng nna sha madung da tsun ga, hpa majaw n galaw mai ai, galaw dat ai majaw byin chye ai lam ni zawn re ai ni hpe sha tsun bawng ban ai lam galaw nna, rit gawp tara jahkrat ya ga, mara shagun ai ga hpe n tsun yang kaja ai. Anhte kashu kasha ma ni hpe e mai byin ai ram mara shagun ai lam n tsun yang gaw grau nna kaja ai. Anhte kashu kasha ma ni gaw myit masa hpe hkang ai lam n lu galaw shi ai majaw, shanhte a hkam sha lam hpe shanhte atsawm sha n chye na nga ai. Anhte kanu kawa ni tsun dat nna, myit sim ngang gring hkra shawng asawng ra nga ga ai. Anhte kanu kawa ni tsun dan nna, myit asim ngang gring hkra shawng asawng ra nga ga ai re. Ma a majaw mabyin lam langai ngai byin wa ai shaloi, kadai galaw dat ai, hpa majaw galaw ai, ngu ai ga san ni san na hta, san na malai, hpa baw byin wa sai rai, hpa ni byin wa sai rai, ngu ai ga san ni hte shawng anhte sit shang ra nga ga ai. Anhte kanu kawa ni gaw shinggyim masha re ai majaw gaw, shut ai lam hpe galaw chye nga ga ai. Rai timung, shut ai hpe chye jang ma hpe bai tawngpan chye ai lai kyang hpe mung galaw ya ra nga ai. Dai gaw ma a prat a matu kaja dik ai kumla langai hpe galaw ya ai lam rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ma ni shut ai hpe galaw hkrup ai shaloi, mara shagun ai lam n galaw ai sha, ma a ra rawng ai lam hpe sharin ya yang grau kaja ai. Hpang lang nga yang, gara hku mara jaw na ngu myit nga na malai, hpang lang bai n byin na matu gara hku galaw ra ai ngu ai lam hpe sharin ya ai gaw grau nna kaja na re. Hpang jahtum hku nna tsun mayu ai gaw, anhte kashu kasha ma ni gaw, anhte kanu kawa ni hpe yak hkak hkrum na matu galaw nga ai ni n rai nga ai hpe dum ra nga ga ai. Shanhte hkum nan yak hkak ai aten hpe lai di taw nga ai rai nga ai. Shanhte hpe mara n shagun ai sha, shanhte a chye mayu ai, hkaja mayu ai myit hpe madi shadaw karum ya ai kaw nna, anhte kanu kawa ni ra sharawng ai, lit la chye ai myit ni nga wa nna, tingnang hkum tingnang kam hpa chye ai hku nna, kaba wa nga lu nga ai ngu tsun kam garan dat lu nngai law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit mang hkrum let sha, du daw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe shara, gawgap sa wa ga i, sawgawn e. Ya matut na, Uma Bum ga Kahku mung de hpung kawan hkawm ai ten, Wat Jau Sara Daw hte ramma ni a hkam sha lam tsun shapraw dan ai hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng nnan, Wat Jau Ban Nat Tashi Tang Ji a hkam sha lam tsun shapraw dan ai hpe na la lu na ga ai. Ya, Wat Jau Du Taw Sara gaw, ndai Kahku mung, Htingnan jau ginwang, Htingnan mare re, ndai gaw, EB 2000 nga ai, masat wudang ma galaw da shara rai nga ai. Rai gaw, ndai shara du shaloi, Wat Jau myit hta e, hkam sha lam amyu myu gaw pru wa ai. Langai mi gaw, myit hta e loi mara lu zawn nga mung hkam sha. Hpa majaw nga yang gaw, Wat Jau ya jau tai, dai ning rai sa nga jang gaw, 27 ning e pyi kanoi hpring wa sai. Dai ni she kalang mi ndai Htingnan ga, ndai Kahku mung de du kabye yu ai re, Kahku ma bum de, dai lam jaw gaw, myit hta e grai kapyaw ai, ndai gaw nga ai, amyu sha ni, hpung sha ni hpe wa du kawan lu ai majaw mung, grai kabu ai hku re, ndai gaw anhte a matu grai manu dan ai labau law law nga ai shara re majaw gaw, mi tsun ai jau tai hpang shaning 20 jan ting she kalang lu lu majaw gaw, moi shawng de, jahkring hkring du ra shara gaw re, rai timung, magam mung de amyu myu a majaw n lu du ai, dai ni chyawm ai gaw, Karai Kasang a chyeju hte e lu du ai hku re, dai majaw gaw, grai kabu ai, grai pyaw ai shara re, ngu ai lam hpe, Wat Jau myit hta e hkam sha ai hku re. Wa Sara Taw John Mungawn Lasam kaw na mung, shi a kamsha lam hpe ndai zawn tsun shapraw da nga ai. Dai ni Wa Sara Taw du nga ai ndai shara gaw, Hkahku mung Uma ginra rai nga ai, dai Sara Taw Du Taw rai nga ai. Ndai shara gaw e du ai ten hta e, Wa Sara Taw a myit hta e, grai marit maroi nga ai, myit hpe hkam sha lu ai, hpa majaw ta nga yang, anhte a kaji kawai ni ndai shara hta e shanhte shaning law law nga pra lai wa ai, shanhte shakut shaja a lam ni hpe mu lu ai, shanhte Karai Kasang hpe e hkap la kamsham wa ai lam hpe mu lu ai, Karai Kasang a shaman chyeju law law hpe mu lu ai, shanhte a kashu kasha ni rai nga ai, anhte ni mung dai ni shanhte shakut shaja ai, shanhte a makam masham a majaw, anhte dai ni anhte kashu kasha ni, lawu mungga de e, myu ga de du nna, grau nna, galu kaba ai, hpaji chye chyang ai ma ai kashu kasha ni law htam wa rai nga ai. Dai ni e ndai anhte kaji kawai ni a buga, Htingnan ga de e bai du wa shaloi, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai ni nang ndai kaw nga ai hpung masha ni hte rau hkrum tsup lu marit majaw mung grai kabu chyeju dum ai. Grau nna ndai buga, ndai Hkahku mung, Uma ginra ndai buga hta e Karai Kasang shaman chyeju grau grau hkam la lu mu ga, nang kaw nga ai hpung masha ni, mung chying sha ni yawng mung Karai Kasang shaman chyeju law law hkam la lu ga ngu, yawng a matu mung akyu hpyi shaman ya dat ai galaw, grai chyeju kaba sai law. Wa Jau Lukas Layen Dau Hkawng kaw na mung, shi a kamsha lam hpe ndai zawn tsun shapraw dan nga ai. Ya na zawn, Htingnan jau ginwang nnan de e shawng na lang ngai Jau Luka Layen Dau Hkawng hku nna du wa lu ai, Karai Kasang a chyeju rai nga ai hte rau nna, Wa Sara Taw John Mungawn Lasam, shi a sasana lam hta e shi woi awn ai hku nna du wa lu ai majaw, Wa Sara Taw hpe mung grai chyeju dum ai hte e, dai ni ndai kaw du nga hku re. Rai yang, ngai lai wa sai 1992 ning, Kachyi Htu Gaiwang mahkra moi gaw ndai hkan e hkawm ai ten hta bai dum wa ai, bumga na grai pyaw ai shara marawn ni, ndai mare kaba ni, law law mu mat wa nna, dai ni hpe bai dum wa ai. Rai timung, ndai Htingnan ga gaw ya she wa htu ai. Dai majaw, dai ni ngai hku na gaw grai kabu gara ai hte, ndai zawn e buga bumga de nga timung, ya gaw moi na hta grau grau rawt jat galu kaba wa hpe wa mu mada ai sha n-ga, dai ni na hpung masha ni ya shakut shaja nga ai lam ni, mung chying sha ni myit hkrum myit ra, myu hpung ginhka nga nga ai lam ni hpe wa mu shaloi, grai n-gun lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Myanmar mungdan ting ngu ai ten hta e, ndai zawn e, nawku hpung ni ginlum, zinlum ai hte nga ai, anhte kadai mung nga shan hpraw shan shang n nga, n ginhka ai sha, moi na labau ni hpe mung n malat ai sha, anhte matut nna anhte sak hkrung nga pra ra ai. Dai ni na anhte shada da mung myit hkrum myit ra ai hte nga sa rai jang gaw, gara shara kaw nga timung, anhte bumga shara n nga, myu ga n nga, Karai Kasang a mungga hte rau anhte matut nna sak hkrung nga jang gaw, grau grau galu kaba prat hpe anhte gaw gap la na re, ngu nna ngai hku na mung, Karai Kasang yawng hpe makawp maga shaman ya u ga, ngu nna ngai na ai shaman ga hte rau ndai kaw hpung tim ai re, grai chyeju kaba sai. Yu ngwi shadang, Bahkawng Tunan kaw na mung, shi a kamsha lam hpe ndai zawn tsun shapraw dan nga ai. Awi e shagam dat nga ai ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga law. Shadang sha na mying gaw Bahkawng Tunan nga re. Ya ngai du nga ai shara gaw, Mali Hkrang Wa Lawng kaw na ndai Htingnan ngu ai mare buga jau ginwang hta e du nga hku re. Ya ndai hkrun lam hta gaw, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam a sagu hpung masha ni rau hkrum tsup ai, shi a sasana hkrun lam hta e myit mada sha shang lawm lu majaw, grai chyeju kaba hku re, grai kabu nga hku re. Htingnan mare hta e du nga ten hta e, nye a myit hta e hkam sha ai lam ni nga hku re i. Anhte moi gaw na ga ai, ndai Myitkyina Sara Daw ginwang hta e, jau ginwang 33 nga i. Dai gaw e, ndai tsawmra yak hkak ai, ngu ga hkrun lam mung yak hkak ai shara ni nga ga ai i. Dai gaw e, ndai Htingnan jau ginwang mung langai lawm ai rai nga ga ai. Anhte ni ya dai ni, Wa Sara Daw ni hte Wa Jau kaba ni rau hpawn e na ndai gaw e, gade yak hkak ai hkrun lam ngu hpe tatut, tinang hkum tingnan i, ndai gaw du na e, hkam sha lu ai, mu lu ai namchying gaw, masha ni tsun shahta dan hta na, manu mana hkam sha lu hku re. Ya grau na e, dai gaw e, ramma ni manu mana law ai ngut jang, ndai Htingnan jau ginwang tsawmra pa hpe mu lu hku re. Ndai zawn re ai shara kaba hta e, hkrun lam wa manu mana yak hkak ai hta e, anhte ni tsun shaga mai ai i, anhte Wa Sara Daw ni ngut jang, Wa Jau kaba ni hkum nan du na e, ndai gaw e, mare masha ni kaning re ai, shanhte galaw lu galaw sha nga ai, shanhte a mahkrum madup, shanhte a yak hkak ai lam ni mahkra hpe, ndai Wa Sara Daw ni kaw nna e, hkrum shaga ai a marang e, ndai anhte a Htingnan jau ginwang mung matut na i, ra nga ai hpaw, ndai kaw e karum ra ai ni hpabaw nga ai, matut na e, hkrun lam ya hkak ai rai jang, hkrun lam hpe e gara hku masha kaba ni rau tsun shaga ya na matu i, anhte Wa sara daw ni kaw na mung tsun shaga ya yang gaw, Htingnan ginra mare hta e, grau na rawt jat galu kaba wa ai lam hta e, lu mu lu na re ngu na mung hkam la lu hku re i. Anhte myu mare buga shara shagu, kahtawng shara shagu nga ai ni mung, anhte ndai zawn re ai sumtsan buga i ya hkak ai shara hta nga nga ai, hpaji ning tawn mayu ai, ra rawng gawng kya nga ai, kaji kadun nga ai, mare buga kahtawng hkan nga ai, anhte Wunpawng myu sha ni hpe e, shara shagu hkan e, myu mare buga kahtawng shara shagu maigan hkan n nga i du nga ai, anhte hpaji chye sai ni, kung kyang ai ni, ndai kaw na ni hpe e, myit dum la nna e, pawn ba madi shadaw la ga, ndai hkan ramma ni grai nga ai hku re i, shanhte a yupmang shingran ni hpe anhte ni myu mare buga kahtawng hkan du nga ai, anhte tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng shada da madi shadaw hkat ga, ngu na i, yawng hpe e, karum hpyi saw lajin dat lu ga ai, anhte ramma ni hpe madi shadaw lam hta e, n-gun ja ja rai na shang lawm shang tsap nga ga, ngu na yawng hpe e saw shaga dat lu ga ai. Kasi bungli bung ahpaw dai mali mai, hka hku ga de dum shangun nngai. Saw shagawng bum ni nsa, mahkup sumwi mawng lai wa, bum shagawng ni a ntsa, mangai yin wa maja shingtai wa. U byet u sa ni shaga, Wunpawng sha ni nga hpra, hka hku bum nsa. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Elgam Awn hte yungwi shi Apu Yan mahkawn dai, Yesu hte rai yang ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mugawng jau aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw dung ai Madalena Lasang hkawn ra kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten hta arau bungli galaw nga ai Manang Yan Labya Mungsan Awng hte Manang Jan Hkawng Nan Yan madat hkam la lu mu ga matu nga nna mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jaw Ginwang Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten anhte Saint Francis sara ninghtawn, Mangau kawng hta shanu nga let, nawku hpung hta shakut ap nawng nga ai hpung salang, Mahkaw Tang Gun, Salang Sham Tu, Salang Malang Gat Seng, Salang Yam Ting, Salang Dashi Tu Lum, Shadang Gun Mai, Jan Lahpai Man Nu, Jan Zahkung Htu Seng, Jan Hpau Yam Roi Myaw, Jan Lamau Kau Hpang, Salang Zinghtung Tu Ting, Salang Mwi Hpu Tu Lum, Salang Hpawng Kyi La Nan, Tu Awng ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, nawku hpung a magam bungli lam hta myit n daw ai sha shang lawm gun hpai let, dung nga ai shara kaw na n-gun awai madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Maja Yang Jau Ginwang Saint Mary sara ninghtawn, Pa Kahtawng Kyem, lawk 6 hta shanu nga ai Maria Nang Zing hkawn ra kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn let, ya ten Nhkawng Pa Kyem hta shanu nga ai Kanau Nang Zing Bawk Nan hte, kasha rai nga ai Maran Jam Mun Mai, hkan lu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, Nhkawng Pa Hpyen Yen Kyem hta shanu nga ai ni yawng mung, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Maja Yang Jau Ginwang, Loi Wi Hai Kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, Namu mare hta shanu nga ai Moi Lum Lamai Htu nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu let, galaw sa nga ai magam bungli yi ngam yawng mung awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Yesu hte rai yang ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mungga pyaw hpa lam mi hta, nang pyaw nga n ni? Lusu masha ni zawn zawn, nang pyaw nga n ni? Mungga sutgan ja gumhpraw ngai n lu nngai. Yesu hte rau sha rai yang, ngai myit dik nngai. Ndai mungkan ntsa, ndai mungkan ga, zaw zaw, nang pyaw nga n ni? Mungkan sutgan ja gumhpraw ngai n lu nngai. Yesu hte rau sha rai yang, ngai myit dik nngai. Ndai mungkan ntsa, ndai mungkan ga, chyit hkring sha ring nga, zawn sha lai mat na, ya bu zawn ten, ya bai ring hkra, nang pa ni zawn. Madu Yesu hta sha, htani htana ring nga, jam jau rai tim, lu su rai tim, ring simsa lam lu. Yesu hte rau rai yang, mungkan pyaw hpa ngai kaw lu na. Yesu hte rau rai yang, myit ngwi myit pyaw ai. Yesu hte rau rai yang, myit simsa lu ai. E, Hkauhkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.